Ntawm nuav ces peb kuj tuaj txug ncua ntawm tug muam hab yawm yij tug cov laj na, ces peb tuaj nyob ntawm nuav ib plag, tug yawm yij hab tug muam ob tug moog tso cov dlej kuas tawm taag tso peb mam le moog txhom ntseg na cov phooj ywg na. Tej me nyuam no mas tuaj cov ntxim ntxim hlub tsis tau paub dlaab tsi le xwb os. Nuav yog cov me nyuam, nuav yog tug ntxhais tug vauv ob tug cov me nyuam na. Ces tam sim no ces kuv tus me tub kuj taab tom lug sim tso lub nyob hoom yaa ncig saib puab cov laj los moog rua tej teb kws nyob ze ib ncig ntawm no na. Es cov me nyuam no puab kuj tsis tau pum le hab ces puab kuj xav xav saib kawg le na. Es kuj zoo qhov kws zag no wb lug wb coj tau wb cov me nyuam lug hab no wb tug tub kuj nqa lub drone lossis lub nyob hoom no lug thaij tej video no coj moog tsev txhaj le tau saib na. Kuv tus me tub ces nwg nce tug ntaiv no ces nwg muab nwg tug nyaj, tug ntaiv no ua luv ntho na. Ua tug ntaiv no luv ces nwg tug nyaj taab tom khu tug ntaiv no na. Nyuam Moob Mes Kas muab puab cov ntaiv tsev teb ua luv na. Ces ntawm no ces ob txiv tub tab tom hla dlej sab tim ub lug na. Moob Mes Kas ces tej nyuam dlej luaj le nuav xwb los nim moog qaug moog qaug twb hla tsis tau le na. Kuj lom zem kawg le hab. Tug dlej no mas ntshab ntshab kawg le na, ua teb ua laj ntawm no ces xav dlaab tes moog dlaab ntawm no xwb yom, tug dlej no mas ntshab tshaj plawg le na. Ces ob txiv tub kub kub heev le ces ob tug tseem lug ntxuav ntsej muag los ntxuav ib ce ntawm no na. Ces nuav yog tug vauv, tug kwv thoob dlej no ces tug vauv, ua tug tom qaab no ces yog tug tub na, tug muam, tug tub hab tug vauv na. Ces ob tug moog nqa dlej lug rua peb haus na. Lub pob tawb ntseg lub lub nuav yog lub kws peb yuav coj moog ntim ntseg na. Ces tam sim no ces kuv tug tub kuj tso lub nyob hoom no yab moog ntshav seb tug muam puab moog rua twg taag yom. Ces tug muam hab tug ntxhais ob tug tseem tuaj moog saib cov zeg laj seb zeg twg txhaj le muaj ntseg ntau no na. Ces puab twb tso dlej taag ces ob tug tuaj ncig seb ib plag peb yuav tuaj moog txhom zeg laj twg txhaj le muaj ntseg no yom. Ces ob tug tseem tab tom tuaj moog saib no rua qhov tas muaj muaj tub saab hab yom, muaj muaj tub saab nyag hab ces ua ntej le kws wb yuav lug moog hov ces le ob vij ua ntej hov ces puab ces cov nam txiv tub ces yeej sib hloov tuaj pw zuv xwb na, yog koj tsis zuv ces muaj muaj tub saab ces puab yeej tuaj zuv tau ib vas thiv ntau ze ob vas thiv peb mam le lug le hab es kuj yog ib qho kws nyuaj nyuaj saib tej nuav kawg le hab os. Twb yog peb yuav moog ne puab txhaj le zuv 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 kws txug hnub peb moog nuav le na. Es kuj zoo sab hab ua tsaug rua tug muam hab yawm yij moog rua tej tub tej nyab tej ntxhais tej vauv puab txuj kev hlub kws puab kuj tog tog peb kawg le hab. Es kuj zoo sab kawg le hab os. Nim tsis yog yus ib tse tuab neeg ces ntshe luag twb tsis tog yus hab os, yus los ntshe yus twb tsis moog taab kaum luag tsis moog saib luag hab yom. Nim yog yus ib co yus txhaj le sib sib ncu txhaj le moog sib saib na cov phooj ywg na. Ces tsam no ces dlej twb nqeg yuav taag na. Ces tug yawm yij ho tuaj saib seb qhov twg tseem muaj dlej no ces nws ho tuaj tho kuas dlej ho nqeg sai me ntsis hab no yom. Es peb txhaj le tau txhom ntseg sai no na, hab tseem tuaj ntshav ntseg ib yam nkaus hab. Tam sim no ces kuj tsis muaj dlaab tsi ua lawm hab ces peb tseem nyob tog seb thaum twg dlej ho nqhuab tes peb mam li mus txhom ntseg xwb yom. Ces no Maiv Tswb kuj has tas wb tug kwv hab nam ntxawm ob tug nam tais yawm txiv puab kuj tuaj hlais nplej nyob tsis dleb ntawm nuav hab no yom, puab kuj tsis muaj laj tes puab kuj muaj teb xwb ces puab tuaj hlais nplej no na. Ces kuv tus tub tab tom tsaav lub nroos los yog lub nyoob hoom no ya moog ntshav seb puab nyob qhov twg hab puab ho hlais nplej le caag na. Ces ntawm nuav ces yog wb tug kwv nam tais yawm txiv puab, yog wb nam hab txiv los yog hab mas yom. Ces no puab kuj txom txom nyem hab puab kuj tuaj ua teb le nuav xwb na. Yog peb ho khoom hab ces peb kuj tuaj saib puab hab tab sis peb kuj nyob ib nyuag qhov dleb tsawv rau nraag hab ces peb ho tsis khoom hab ces peb tso lub nyoob hoom ya tuaj thaij puab rua peb suav quav dlawg saib xwb os. Es lub neej ua laj ua teb le nuav mas khwv khwv kawg le los nim yog yug lub neej es yus tsis ua los tsis tau noj xwb os cov phooj ywg. Wb moog ua si zag nuav wb kuj moog ntsug puab hlais nplej le nuav hab mas ub chob kawg le na, yus ua tsis kam hab mas chob chob kawg hab kuj kub tsis xaav ua le hab. Ua kuv has yug, yus saib xwb mas khuab sab kawg le tab sis yog yus nqeg teg mas sab tshaj plawg le na. Es zoo sab kawg zag nuav wb lug wb kuj tau lug pum puab suav quav dlawg lub neej noj nyob le nuav mas kuj yog ib qho zoo sab tshaj plawg le os. Es wb tug kwv hab tug nam ntxawm ob tug, ob tug nyob dleb dleb rua ib qho peg npab nauj ces ob tug twb tsis tuaj saib wb na. Tsam no ces peb kuj npaj peb yuav moog txhom ntseg lawm na, peb kuj tsauv tawg ca hab yom. Peb kuj tsauv tawg ca ces peb kuj npaj tas peb yuav moog txhom ntseg tam sim nuav no na, rua qhov tas dlej kuj nqhuab lawm hab tsam ib plag ces tsaus ntuj hab ces peb yuav moog txhom ntseg lawm na. Ntshe yuav lom zem le na cov phooj ywg na. Es ntsug peb pais na. Qhov peb lug zag nuav ces no peb vaam tuab qhov moog txhom ntseg xwb yom. Hab wb cov me tub me nyuam los puab zoo sab tas thawj zag puab tau lug txhom ntseg hab no na, ces puab zoo sab tshaj plawg le. Es nyob rau huv lub neej kws zag nuav ces yog zag kws kuv cov me nyuam zoo sab tshaj plawg le na. Twb tsis has me nyuam xwb, kuv kag los kuv yeej zoo sab na, rua qhov tas kuv ib txwm pum tuab neeg thaij ua movie ca rau huv YouTube tej xwb yom, es yug saib xwb na. Ces peb txhaj le tham tas yog los tes xyoo nuav peb yuav lug txhom ntseg noj hab peb yuav lug ntsug puab noj mov nplej tshab tej hov. Cov phooj ywg na, ntsug peb txhom ntseg na. Puj Moob Mes Kas ces txhom tsis tau ntseg le na. Ntseg mas lig pis nqaag xwb los yeej txhom tsis tau le na cov puj Moob Mes Kas no na. Xuas teg txhom tsis tau, muab kag lub txhom ntseg no lug txhom los yeej txhom tsis tau le yom, rau qhov tas yug tsis paub ces yug siv siv zug ces txhom tsis laib no. Cov ntseg no mas yuav tsum yog yug mas mas es koj nas ntho nas ntho cov ntseg mas txhaj tau os. Kuv ces kuv tsis paub ces kuv tuab plhaw mus ces ntseg twb ntshai tias ntseg twb tsiv lawm no xwb na yom. Ces kuv yeej txhom tsis tau ntseg le na. Kuv tus yawm yij hab cov nyuam nyuam me aiv mas puab mas ib sij ntsab ib tug ib sij ntsab ib tug xwb tab sis mas kuv txhom tsis tau na. Tus muam cov ntxhais puab mas puab xav xav lug saib kuv txhom ntseg mas puab tas puab tsis tau pum dlua Moob Mes Kas txhom ntseg le no mas puab lug saib los kuv txhom tsis laib rau puab saib le. Koj mam tso rau ces koj thaiv tes li sab tes lawv qab los ces mas mas. Tus nuav ne, tus ntawm ko ne, nyob twm koj saib nws tawm qhov twg. Nyob ko taw nws puas tawm qhov twg, twb zoo nkaus qhov twg na. Yawm koj tom taub hau no pais. Yawm koj pais. Laib lauj. Tsis laib ha. Koj mam twb tom taub hau ces. Koj tib tsuj ko, kom koj pob tw na, tus lab lab na. Tib 10 nas this koj tib ntig tsis tau ib tug. Ceev ceev. Kuv sim txhuav. Laib, txhuav laib ib tug li. Tsis tawm. Nti peb poj no. Ib tug no. Ib tug no, dab laug ib tug los. Tus no tib tau 10 nas this twb tsis tau laib ib tug. Laib kiag, laib kiag ib tug. Thaum tawm pw tag na, tuav kag ob lub xab. Ua zoo chob kag tes koj tsum tuav pem taub hau tuaj, tuav li ub. Laib kiag ib tug. Tsis pom 10 nas this nkaus na tus no na. Muab tso no, tsov thov tso. Phom duaj. Kiv lam dua. Twb tawm lawm thib no na. Coj kuv tus me tub lug txhom ntses na. Ua, nej keej tag tag li. Ua, lawv ntsa, niv ntsa, tshaj na. Ua, me tub mas keej tiag li. Ua zoo tawm lawm. Ua, cas me tub es keej tau npaum li. Ua zoo. Me ntxhais lom zem dlhau tsuag tsuag. Ua, dav tiag os na. Ua. Yawm yij lawv lub no dab tsi, qhov zeg ntses no mas ntau tag tag li na. Ua yog, me tub. Ua, lom zem tiag tiag li lawm. Ntses coob tiag tiag li os. Lig pis nqag xwb os. Lawv mas lawv niaj hmo tuaj zov es tsam pliag ces. Me tub tau no, sab xis no tub no na. No na, no. Ua yog, dav dij los laib, me tub los laib li os. Ua, loj heev yog. Me ntxhais tsuag. Nkag los rau thaj tsam hauv no. Txhob tuaj nplej mas me tub ntxawg. Wb mas ntes ntau kawg, nws saib. Ntau heev. Ntawm no ne, ntawm no ne. Ntawm niam dab laug. Nkag kiag rau tom koj pob tw os, koj sab taw ncig xis. Laib ntau heev os. Hnyav heev kuv nqa tsis tau. Muab ib tug nqa los. Npaj txawv tso pw. Neb mam li txib ib zaug. Me ntxhais twb tuaj pauv kuv txhais. Thaum nyuaj li no, twb sab tso, twb sab tso ib txhia, twb tsis tso ib txhia no mas. Tes koj ob tug ntses tuaj. Ci koj ob tug ntses no na. Pheej pom pom lawv noj xwb, zaum no wb tau lug noj kag na. Zaum no mas yus noj kiag, yus tus ua thiab yus noj kiag ntag na. Pheej pom pom nej coob leej ntau tus noj xwb, wb nqhis zaum no wb los noj kiag lawm. Tseem nti nti na, tseem nti nti. Es muab ntsev npleev los. Mus nqa niag loj nrad los ntxiv na. Muab noj mas muab tso tes noj. Noj li qhov ntag los. Tso tus no nkaus muaj noob qes ntses muab rau kuv tus me nyuam no noj twb tsis tau ua ntej. Kuv kuj ntses ntses no. Koj muab ntses, koj txhob muab tom tej, tus ko koj muab kiag ntawm qhov tav ncaj ncaj no, twb tsis muab koj tso. Ntses mas qhov ntawd twb tsis muab koj Kuv tseem nco nco lub neej thaum ub uas kuv tseem nrog kuv txiv mus yos tua nas tua noog, nco pom me mov uas kuv noj ntxuag nqaij noog dhau los peb plaub caug xyoo, tseem yog ua hnub ua hmo. Kuv tseem nco nco kuv niam siab ntev ci tau nqaij qaib nqaij ntses noj tseg rau kuv txhua zaug. txog nus laus, tau niam kev lus zoo txaus, tiam no ua neeg ib zaug. Tsoom phooj ywg, nej puas muaj zoo li kuv? Lub neej tshav ntuj nws yog lub neej thaum ub, noj qab pw so nyob nrog niam txiv kev hlub, ntshe tsuas yog yav thaum ub, ntshe tsuas yog yav